Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi di channel Walet 27. Kali ini teman-teman saya akan berbagi, dan sebelum itu saya doakan semoga teman-teman sehat-sehat selalu dan selalu diberikan kesehatan dan dimurahkan rezekinya, dan yang memiliki RBW semoga sukses selalu dan bisa menikmati hasilnya selama ini. Dan kali ini teman-teman, alhamdulillah saya akan berbagi sama teman-teman yang seprofesi untuk membagikan sebuah SP ya, SP New PJW. New PJW ini saya sudah satukan dalam satu file ya. Jadi tinggal teman-teman tidak susah, file yang ini mulai dari 330, 331, 281 dan 192 ya. Nah, itu teman-teman ingin menggunakan suara ini, dan ini sudah maghrib ya, silahkan disimak terus video ini dan dengarkan baik-baik ya suaranya. Mudah-mudahan nanti bisa cocok dan bisa berhasil menginapkan burung dan bisa memanggil burung untuk menginap di RBW nya. Itu teman-teman, silahkan didengari seksama suaranya, semoga bermanfaat. Dan jangan lupa ya dibantu channel ini dengan cara subscribe, like atau komen, agar saya lebih semangat lagi ya untuk membuat konten-konten atau men-share video-video men-share suara-suara yang berkualitas di channel ini. Untuk itu silahkan didengari baik-baik. Cekidot.
Hai walet Bu ini. Hah? Walet nih. Loh, kalau yang walet katanya kecil. Enggak ini. Oh, ya kok besar Om? Iya besar-besar. Induknya, ibunya itu. Oh, Ini tuh bunyi-bunyi tuh. oh, kukira yang seriti. Nah ini Bu. Malahan dia ada anunya di situ, dia asap itu. Bekas pembakaran tuh. Banyak main. Senang. Iya itu. Disambar-sambar itu asap itu. Mungkin ada baunya atau apa kan? Di situ wah banyaknya. Kukira yang katanya yang kecil kayak pesawat itu. Nah, yang Katanya ini induknya. ya induknya ini semua. Nah itu. Manuknya gitu loh. Mungkin Sliwer kita kiranya manuk seriti, jarene manuk walet, jarene wonge sing induke. ini induknya nih. Ini bekas yang asap pembakaran itu ya di depan tuh.